বিক্রমল সম্পারানি সুবল দেববর্মা তেই শান্তিনগর পারানি অঞ্জলি দেববর্মা তেই টলিন পারানি বাদল দেববর্মানো TWF রক সাকবাই থানি রাংবাই চুবাচু রিউলেখা TWF rok belai no saktarjak lukurok no chubanani bagi amaikeno borok chubamuni yak phulogi tongo haikeno tini thangi chubachu khlairika TWF rok tongkha TWF ni Vice President Kajol Deborma tei Block President Kobita Deborma tei Vice President Bithika Deborma tei Ruposhi Rupini Rongini Deborma tei Sanduya Deborma song manjak laikha aboni logi logi khoroksa student boy painani rang korei Purnam chungoi tongbo haini bagi borok no boy painani bagi rang kari chorawo TWF rok thangai rang chuba chu khlaikha Pula no media takok na hambai sung tini chuba mani or simia sung thai thai chuba mani kok no sai thang chinai mono sung tini jorate pai thakun kha sung prathomo thangka Bikram Molsom bisi ni chrai khoroksa Lolit Mohan para belanya bini khak khamjaknai kok nog nukhung belanya sugya tamani himalay bo doctor thanani bini pusya samse krija rang samse krija am hini khobor manai sing bonoboti ni thangai nailene sini je yak ruksak chuba laikha chrai mung tamo subol deborma taisi sikla buma buka bo belanyo bura buri ingkha bonobo sing chuba mani yagulo no taisa thangpi ka sing jompuyo thanganya sini TWF ni block committee district committee ni secretary ex secretary borom gonangje Usha Devi Jamatia bobo sal kolok ma romoinai bisa hai bini rugi ingkha bono bosung thangai nai sini buri ingai nai sing buri rokni tongai manya bo khawo je yak sukini bono bo subawi phaikya taisa aro ni kipli phai sing o jagao Kherangbar hospital phaikya aro hangke Santinogar ni bini bomong hingke Anjali Deborma bini belanya rugi kothin nog nukhung belanya soliya bosabotini yakare tini hospital phaima tong phaijawo taise bini hingke rugi jotono operation post kuplung ungkha hanai bon tini jorate operation khainani bai kono mane line sikrekhu ga abono singbo taisa aro bo thangni sing doctor bai malaya toni sing kogrok sabukha kogrok khabo sing no nyong ni patient tabana di ang taisa operation bai bono daida manno hanai hingke bono bo sing haino buri ba sing ba nog nukhungo kaham hamya bujinai rok buri no bono bo je sini yak chukni subai phaikya aboni pore bono sing tabo gorowo tolingo phaisok paikya tolingo ba haini sing nugui mankha totrawo ksa bini mokolok nukliya mokol buri oi ksa hingke bokrogo kaisa bini kaisa tabo ksa hayanginai belaino sak noromjak saichung achuk basa ngai manya kosto belaino or jaga bo haino sing sini yak jeta sukmani khlaino sing bono suba phaikya bini mong hingkai Badol Deborma bono haino sing tini sini je yak sukmani suktino rena musung phano gobangma rena musung phan sing buri rokni phan belaini kom tangai himala sing oro manli collection kisa misa khlailayo o manli collection ni rangle busuk sing dei manani ba ke bono no sing haipan bwkha tong thugya je mantui sing borok kisa phan sing tini soba laini henenyo oro sing ang sakbai thang Central Committee ni Vice President Kajol Deborma Block Committee ni member President tongo borom gonang Kobita Deborma Block Committee ni mandai pulan puningai Bithika Deborma Vice President tebo tong oro Block Committee Ruposhi Deborma Block Committee Sandhya Deborma Block Committee ko Rongini Deborma singomti khaino thayo thangai tini suba lai sing obono mawan sok lainai sing simia ang buri ingi nai jara o nukhung chugya rong no sing subai tongmani borok rong no bang koinai elaka ningai ta hakchal ni borok rok pan ngai borok no bo kisa yak pholok phaiteng hne ang lukurok no koita musung